Social media o viral ungjak o video agrani sarjini naido hospital no joto borok rok yasi surlaijak. Viral video o nugui mankha hospital bisikni ward o thwima arjakao yangoisa ayangoisa khlai berai tongo. Joto kokti salaikha tei khorangti salaikha hospital o patient ni logi o unhygienic babe tonio hinui. Hospital o se tau gangke street dog rong no nugnani manchio. Rugi rong ni bagui kuno tabuk king hingke a hospital o hygiene kri kharok hinui kwbangma borok no khorang tisalaika oborong toyui. Tei o khorang tisaui arjakao kwbangma no hangama wngkha hingke system no tui check khlaijak kha tei dog rescue team rok phai bono rescue center o rewi rohorka o suino bo. Hospital ni koyekta entry point o jali rewi seal bo khlai rijakka jate ayang tei street dog rok habaita manthon hinui. Jotono thik thak khlai rijakka phiaba aboni yagulo o sui o hospital o hapmani ukulok ni hijak kogrong no khnamani yagulo omo suju unhygienic ni kok simia omo kaisa relation tei kaisa relation baimani tei dukhoni kogrok bo nugjagui phaikha. Ar jago tongnai khoroksa borok omo dawa khlaika tei sawi khnarika o hospital o je sui berai tongnai obo kuno street dog eba kheba awara kutta ya obo paltu kutta ya kheba nogo rejaknai pet pusijaknai hinui no sawi khnarika. Salkisa swkang bini Malik hospital o admit wngkha sori hambia wngui a jorao o sui bono khel khlaio yang ayang thangpru tei bini bedono kasaui thuo o Malik bai baksa khlaiui phiaba kubuni borok no kuno dukhu phunangya tei wobo baria bini Malik bai bangno tongo phiaba belai kheno kulum kwsa kotor wngui thangmani bagui o bini Malik langma choi thangka tei aboni yagulo kheno bini Malik no tei nugui manliya tei paithak ar jagao no bini mukumu last tonglangmani abagui bo feel khlaimano aro bini Malik tongma hai wngui tei ar phurun simi o sui bo ar jagan simi kutul liya aro tongui bini Malik no nasigui tongkha kuno phuru kheba o Malik jeba to rokolangkha aro thangthangui tongguio kuno phuru kheba hospital ni phatar gate phaisingko thangui murugui tongguio gontra gonta romui nai naikha hingke bo khebono naisingui tongma kahai wngui tongo phade phaino hinui wansugui tongno bo bini Malik wasia waisale phaidai hinui hai hinui ni bo hai ke naisingui tongo gontra gonta romui tei apurun simi bo kuno jagao bo thangliya hospital o masaya manengya wngui bo ar jagao no bini Malik ni paithak langma cholangmani aro tongui tongo bo. Kwbangma borok o borok no tui unhygienic ni kogrong no tisaui khorang rok tisalaikha phiaba aboni bisingo o story rong no khnamani yagulo kwbangma lukurok ni no mokolomuk tui klainani nangkha obo kahai borok tei borok ni bisingo bo amsike sanlaya tei maya nanglaya phiaba khoroksa sui wngui bo feel khlaimano maya ador omo kahai hamjakma tamono hin oboni bagui no bo bini Malik thui thangpano bo pogya tabuk bo ar jagao naisingui no tongkho phiaba kwbangma borok khorang tisalaimani yagulo hospital authority rok hygiene tei kwbangma borok ni kogrong no naharui no o sui no rescue khlaiui rescue center o rewi rohorka tei ar jagani bini logi a area ni kwbangma street dog 20 obo kahai rok no bo shelter o rewi rohorka romui hingke norok obo kahai rok no nai akoi tamo sanani muchung comment section a thangui comment khlai salai di.